Hills People Cultural Forum mate thihek pen HPCF atum pen patirpi ponsi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along patumi arni kangsam apor felicitation cum solidarity cultural meet kepaman pon. Labangso ajaimek lake methang alam ki lapen methang apindeng, methang akhei kapachan ponji aphan kadokave ning isi lapen ingsamjin pen kapachun pon lapen kapachingthur ponji aphansi labangso ajaimek along chethan pon. Lapen Autonomous State under Article 244A setame prapjin pen kapachun pon serakji aphan setame chesong pon bom nang lapen aphi chiroi nangne pusi chethan pon. Labangso ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun akehai Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, EMs lapen MACs lapen monsam alamdon kachetoktang atum lapen 24 plus atum lapen penang an kethe keding atum chetongdun. 244A যদি একেলগে যদি আমি Hills People Cultural Act ফৰামৰ জৰিয়তে বা আমিও ছাপোৰ্ট কৰি একেলগে যদি আমি এটা মঞ্চত যদি আমি কাম কৰোঁ, এদিন নহ'লে আমি সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব পাৰিম। আপোনালোকে চাওক, আমাৰ বহুত দিনৰ পৰা ট্ৰাইবেলবিলাকক আমাৰ ST বা SC, OBC, minority welfare, সেইটো আমি 75 ইয়াৰ্ছ হৈছে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট ভাৰতত পোৱা, স্বাধীন পোৱা। কিন্তু ইয়াৰ মাজতে 1999ত অটল বিহাৰী বাজপেয়ীৰ দিনতে তেওঁ যে ট্ৰাইবেলবিলাক বা ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইববিলাকক তেওঁলোকৰ সমস্যাবোৰ আছে, তেওঁলোকৰ সেই সমস্যাবিলাকক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে after independence and up to 1999, the ST বা শ্বিডিউল ট্ৰাইব বা হিলছ ট্ৰাইবেল তেওঁলোকৰ ডিপ্ৰাইভ হৈছে। সেই ছ'চাইটিবিলাকৰ জাষ্টিচ বা all section, say for example, economical, social, political right, educational right, সেইবিলাক আমাৰ পোৱা নাই। In the year of 1999, এইটো মেমেণ্টো লগত আৰু ইয়াৰ পিছত মই নিমন্ত্ৰণ কৰিব বিচাৰিছিলোঁ যে আমাৰ CM ছাৰে লগত আমাৰ যিটো কৃপাজী পণ্ডাম ইফালছি alangliphan choningrilo. Lapen laso along ilitum chohang ponpo, alangliphan memento pen karcho pon aphansi alangliphan choningri ponlo. হাত চাপৰি যাতে ডাঙৰকে দিয়া। Alangliphan ta la aphi to inut tapi. Laso aphi ako chohang ponthulo aman kedo Sir Surjya Rongphar, EM, Karbi Anglong Autonomous Council. EM, তেখেতকো মঞ্চলৈ আহিবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। Sar Moral Sing Timung alangliphan ta chorolo lapen laso aphi Sar D O laso aphi Sar Lunsing Teron EM Karbi Anglong Autonomous Council. Laso aphi Sar Madhuram Lekthe EM Karbi Anglong Autonomous Council. Laso aphi Sar, মই আমন্ত্ৰিত কৰিব বিচাৰিছো মুকুট মহন্ত EM Karbi Anglong Autonomous Council. Karbi Anglong Autonomous Council. Laso aphi chohang ponpo Sar Nongbison Bey MAC Karbi Anglong Autonomous Council. Clap মাৰিব আপোনালোকে। Laso aphi akehaipi Kache Rongpipi MAC Kachari, Tilotama Hasnu MAC Karbi Anglong Autonomous Council. উপস্থিত নাই। Laso aphi Pawan Kumar Rai. Laso aphi Sorbon Telenga MAC, Joni Timung MAC Karbi Anglong Autonomous. Laso aphi ইয়াৰ পিছত মই MAC Karbi Anglong Autonomous. Laso aphi Sar Krishna Bhattarai MAC Karbi Anglong Autonomous Council. Joysing Tokbi, sorry, Joysing Tokbi sar aphan lapen lasi Team Karbi Anglong aphan শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ প্ৰাৰ্থনা আমি এতিয়া আৰম্ভ কৰিম। Honorable MAC, kata udah, Voice of Hills People pu aso magazine nangli pini hemphu pon lo. Pini. Sir, apung lang ano. ইয়াত কালচাৰেল এক্সচেঞ্জৰ এটা আয়োজন কৰা হৈছে। মই প্ৰথমে the hills people cultural ফৰামৰ committee president ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকৰ যিটো অৰ্গেনাইজাৰ্ছ, মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ বা কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত 26টা জনজাতি ইয়াত বসবাস কৰা আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে কাম কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি অনাৰ চেষ্টা, তেখেতসকলে চেষ্টা কৰিছে, যাতে শান্তি সমন্বয়, peace and unity and development, সেইটো তেখেতসকলে চেষ্টা কৰিছে। সকলো ভাষা ভাষী ধৰ্মাৱলম্বীৰ লগত একেলগে থাকি এটা শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে the hills people cultural ফৰামৰ জৰিয়তে তেখেতসকলৰ যিটো আয়োজন কৰা হৈছে এদিন কাৰ্যসূচী, তাৰ কাৰণে মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। আগন্তুক দিনত কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত শান্তি, স্থায়ী শান্তি বজাই ৰখাৰ স্বাৰ্থত the hills people cultural ফৰামৰ জৰিয়তে এটা মঞ্চত থাকি আমি শান্তি, সমন্বয়, প্ৰগতি আৰু ঐক্য, সেইটো তেখেতসকলে যিটো চিন্তা চৰ্চা কৰিছে, তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। এনেধৰণৰ যদি কাৰ্বি আংলঙৰ যদি শান্তি সমন্বয় হয়, একতা হয়, আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলঙত এটা নতুন দিগন্ত ৰচনা কৰা হ'ব। কাৰ্বি আংলঙৰ নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা হ'ব। সেইটো চিন্তা চৰ্চা কৰি তেখেতসকলৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত টিম কাৰ্বি আংলঙত যিটো কাৰ্যসূচীবিলাকত তেখেতসকলক সমৰ্থন কৰিছে। গতিকে মই বিশেষকৈ অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ the hills পিপল ফৰামত তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী যদি কৰে, আমি কাৰ্বি আংলঙত স্থায়ী শান্তি আনিব পাৰিম আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি মিলি প্ৰীতি কাৰ্বি আংলঙত এটা নতুন দিগন্ত আমি ৰচনা কৰিব পাৰিম। হ'ব। তুমিও কাৰ্বি নেকি? Bengali. Pini Hills People Cultural Forum ahin pen laso arnisi laso asai angdeng keklem pon ke neli Karbi Anglong Autonomous Council pen choro parpiklo. Karbi Anglong akhei kedo-an ning isipet pen, ingthim isipet pen jat asai angdeng tame, jat asai amo tame klem rappet pen kapachunji aphan laso jutang jubat lapen lun tomo lahai kapangtangji aphan alanglitum pini Hills People Forum ahin pen laso kapangtang mate laso asai angdeng kedeng ponpo. Neli Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen ba Karbi Anglong arat hoi pen choro parpiklo. Ilitum monsan do nangji, monsan dolo pulote jat asai angdeng ke ilitum chunji. Lapen Karbi Anglong asai kedo-an ilitum kapachunji pulote emethang political right pen chenglok lapen ke sai angdeng isi isi pen kapachunji pusitame Karbi Anglong along sai angdeng kedo-an kapachunji pulote ilitum ning isipet pen, ingthim isipet pen si kam klem nangji pu laso matha parsiksi pini Hills People's Forum atum laso kapangtang pon neli ning aklong pen suri suri kachoro pajir-iklo. Lasi kevangji arni an tame neli ning aklong pen atum aphan cherap chodunji lapen Modi sore kedo-an tame neli ke-un an ajakong tame neli ning aklong pen alangtum along chepechoidunji. MAC ছাৰকো অলপ টাইম দিব দেই আপোনালোকে।